bodaboda kurwa somochi obosongo hanne mono ase stage ya Galilaya niko banyare ko bagwesokia withira somonyakero gobo na komochi achiburaburu ekyabere chikone kiwase sector yo amatuko amake aetire niko bayesokire na kuboria omonyakero go wababwatani be sector ya bodaboda kurwa ase county ya Kisii hanne mono municipality oyokuru kwa habasa nyare ko bagakwarigania omurobiri buko barenta ama babwatani be sector yo nenchire muyogo chia kone kya morembe kone kibure Moraya pass oro nayo uri sitting obwene tako control y'abantu abaga town yego abana ababande bakonya guseka bakoboro na kiri flag tekiga na n'ekimbe kire diki abana balia asengejo nayo ngaise elindo kwanira abana bali obabeke inyota elinde na baraba bwati forum wejiga kwarose town yeje baka abantu bosoro korona town na bera bwati ekwende rero kisege nki akete kurumake na ande bono totale kora kisege kire kumurayi gendo gusaba nga pasi asore teme njiro kurikia oikera abamura bali momeki mwakorera agreement abamura bali na baraba kokwatesi elinde tokorobora yoboiga bakasi tokoboiki elinde town yetebengi se boda Again, donare upana boda na nchene kemo. Amangana boda ya beire mtogo sumbwana enga kintamba asekisi. Lakini rende ndo chenga boda yege mtogo minyokaninga na bichanja biche reflector tali kende. Reflector negente kege komesa. Lakini akerebo mtogo minyokan toko ruana mambiele na tua chamo tua minyoka gosene monto siliro ito tua ande tua beka na mona tua mokoba gochisobo esengenjo jo bwanjani bono bwanjani obongo chibore kwera asengenjo tua chakire goita na tua sentwe ege ndora akore rangel leaders ora ngina members di tukelimo ase a week or select di tukelimo doikara ase tua sibia bandu ba Kisii municipality tuetie gente kemokera to konye town ye esengenjo nga ekeromo kwana na leaders boga na members batamanyeti abagoje ba members bagoje ba retesi one gente ke kwango rangel leaders na members twese ase on start tuika so tuetie gente kemo elinde ka town ye ito te tuarerio igo ekeroro morai to buya no gente to unite lakini dende ndagetenga origererie gente ke ngakere members baika na leaders baika sto egente ke kare te impact yengia ase abantu bonse